Horas ma di hita saluhutna. Di dia pe hita maringanan di tingki on, sai tongtong ma asi dohot holong ni roha ni Tuhanta na mandongani hita sudena. Hata ni Debata na gabe turpuk jamita di tingki on, tarsurat do di Psalmen 24 ayat 7 sahat ro di 10. Hujahahon ma jo isi ni turpuk i tu tongatonganta, songon on ma didok. Patuginjang ma tohangmuna, hamu ale angka harbangan. Patuginjang ma hamu, ale angka pintu sian na robi, asa bongot Raja ni hamuliaon. Ise ulaning Raja ni hamuliaon i? I ma Jahowa, na gogo jala ulubalang, Jahowa ulubalang di hamusuon. Patuginjang ma tohangmuna, hamu ale angka harbangan. Jala patuginjang ma hamu, ale angka pintu sian na robi, asa bongot Raja ni hamuliaon i. Ise ulaning Ibana, Raja ni hamuliaon i? I ma Jahowa Zebaot. Ibana do Raja ni hamuliaon i. I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, nunga masuk hita nuaeng tu Minggu taon parhuriaon na imbaru. Na laos bertepatan do i tu Minggu Advent na parjolo. Advent manang Adventus, na marlapatan do i haroro. Di hata Indonesia didok kedatangan. Pandohan haroro manang kedatangan, martudutudu do i tu haroro ni Debata manopot bangsona di bagasan Jesus Kristus. Jala Advent i marhahonaan do tu na dua haroro ni Kristus. I ma harorona na parjolo dohot harorona na paduahon. Molo didok Advent na marhahonaan tu haroro ni Kristus na parjolo, na paingothon huria i do i tu pangaradeon di haroro ni Kristus tu portibi on, marhitehite hatutubuna, jala puncakna dipahibul ma i di Natal. Molo didok Advent marhahonaan muse tu haroro ni Kristus na paduahon, na paingothon huria i ma i tu Kristus na naeng ro dope muse di ari parpudi, na so taboto tingki manang sadiharina. Jala domu tu haroro ni Kristus i ringkot ma panomunomuon. Jala di panomunomuon i tontu adong ma angka siparadeon. Somalna, molo tabege manang taboto adong tamu na naeng ro tu jabunta manang tu kantorta manang tu ulaonta na marragam i, tontu ringkot ma adong pangaradeon manang persiapan laho menyambut haroro ni tamu i. Nuaeng di Minggu Advent na parjolo on, aha ma na ringkot siparadeonta? Domu tusi ma na naeng sisigatanta sian hata ni Debata marhite turpuk jamita di tingki on. Dongan sahaporseaon, di turpuk jamita on tabege do nangkin parpsalmen on manurirangkon haroro ni Raja hamuliaon. Di panurirangionta i ditogihon parpsalmen do bangso Israel i najolo, asa mangarade di na manomunomu haroro ni Raja hamuliaon i. Panurirangion ni parpsalmen i dipatubegehon do marhite rumang ende. Jala somal do tong ende on dipatubegehon nang di angka parsombaon manang ibadah ni halak Israel. Didok, patuginjang ma tohangmuna, hamu ale angka harbangan. Patuginjang ma hamu, ale angka pintu sian na robi, asa bongot Raja ni hamuliaon. Mangihuthon angka pande bisuk, ia latar belakang hata ni ende na di turpuk on, borhat do i sian poti parpadanan manang tabut perjanjian, naung boi diboan Raja Daud mulak tu Jerusalem. Laos dipauli manang disimpan ma poti parpadanan i di bagas joro. Ala sanga do uju i poti parpadanan i ditaban halak Filistin. Ia poti parpadanan i simbol kehadiran ni Debata do i di tongatonga ni bangso Israel, songon na boi taida di 2 Musa 25 ayat 22. Molo di tongatonga ni bangso i do poti parpadanan i, tudos na rap dohot Debata do bangso i. Molo raphon Debata do bangso i, gabe jumpangan pangurupion ni Debata ma nasida marhite angka halongangan na pinamasa ni Debata. Isarana rupani di parporangan gabe jumpangan hamonangan ma bangsona i. Ala naeng bongotbongot ma poti parpadanan i tu bagas joro di Jerusalem, dijouhon parpsalmen tu bangso i asa sude nasida mangarade laho manomunomu. Diungkap ma pintu harbangan asa bongot Raja hamuliaon i, i ma Jahowa na gogo jala ulubalang, Jahowa ulubalang di hamusuon, Jahowa Zebaot Raja ni hamuliaon i. Dongan sahaporseaon, pandohan patuginjang ma tohangmuna, laos huhut do i gombaran taringot tu keadaan ni bangso Israel na jolo, naung sanga matutungkian manang marungkil ala ni angka hataluan di parporangan maralohon bangso na asing. Nuaeng asa dipadirgak ma muse simanjujung nasida, ala naeng bongot ma Raja hamuliaon i, i ma Jahowa na gogo jala ulubalang di hamusuon manang perkasa dalam peperangan. Artina, habobongot ni Raja hamuliaon i naeng mamboan las ni roha do i tu tongatonga ni bangso i. Paulakkon gogo dohot semangat, dohot paulakkon pangkirimon asa gabe bangso na marhamonangan. Dongan sahaporseaon, ia panurirangion ni parpsalmen taringot tu haroro ni Raja hamuliaon i di bagasan turpuk jamita on, nunga patar be i terwujud di diri ni Tuhanta Jesus Kristus naung bongot tu tongatonga ni portibi on. Tung ulubalang di hamusuon do tutu Ibana, naung manaluhon musu ni angka na porsea, i ma sibolis dohot angka paranganna, lumobi musu na jumorbut i, i ma hamatean i. Pola do dipelehon Jesus dirina, jala mate humongkop portibi on, alai ndang marhuaso hamatean i manaluhon huaso ni Tuhan i. Monang do Tuhanta i marhite haheheonna di ari patoluhon, jala manaek ma muse tu banua ginjang. Jala hamonangan ni Jesus i laos hamonangan ni angka na porsea i do i. Alai na ro dope muse Tuhanta Jesus na paduahalihon. Jala di harorona i masa ma uhum tu angka na so porsea, manang tu angka na so mangarade diri mangkangoluhon lomo ni roha ni Tuhan i. Alai tu angka na satia porsea, jala tongtong mangarade diri, jaloonna ma upa las ni roha, i ma tumpal hangoluan sisaleleng ni lelengna. Dongan sahaporseaon, laos i ma tong na sinunggulan ni turpuk on tu hita di Minggu Advent on. Di na manomunomu hita di parningotan ari hatutubuna, laos songon i di na manomunomu hita di haroro ni Kristus na paduahon i muse, naeng ma tongtong taparade ngolunta manomunomu manang menyambut Raja hamuliaon i, i ma Jesus Kristus Sipalua i. Songon dia pangaradeonta? Tongtong ma taungkap pintu ni roha i, asa Jesus na sai tongtong mangarajai roha nang pingkiranta ro di angka hagiotta be. Molo Jesus na mangarajai roha ro di sandok ngolunta, pasti urupanna ma hita di sude angka ragam ni ngolu na taadopi, baik di las ni roha, songon i nang di parungkilon na sonson di ngolunta. Ndang matutungkian be, alai gabe mampu ma dirgak manatap dompak hamonangan ni Tuhanta i. Molo sihol rohanta naeng tongtong bongotan ni Tuhan i, dipasiding ma nasa pangambati sian pintu ni roha i. Molo adong dope angka hosom, teal, elat dohot late ni roha, manang na somal digoari hotel ni roha, jalo ma dipasiding. Ai ndang olo bongot Jesus tu angka parroha na songon i. Alai tu angka parroha dame, parroha holong, dohot angka parroha na gok parbue ni Tondi i do olo Jesus bongot, songon na boi taida di Galatia 5:22. Gabe taruli ma angka parroha sisongon i di hamonangan dohot las ni roha na sian Tuhanta i. Antong, hobas ma hita paradehon roha, songon i nang ngolunta, gabe inganan habobongot ni Tuhanta i, marhite na mian Tondi ni Debata manogunogu ngolunta tu hangoluan dohot las ni roha na manongtong i. Selamat Advent ma di hita sudena. Amen.